Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni kwinyanga yeshumi, inyanga yeDwarha. Siyambulela uyehova ukusithwala nokusifihla nosilondoloza size sibone inyanga yeshumi. Uthembekile uYesu. Sinelizwi elifutshane lenkuthazo kwezi ntsuku zokugqibela kwezi end times. Sazifumana kwincwadi kaLuke weshumi. Sizoqala kwivesi yama-38. uMarta noMaria. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo yena wangena emzini othile, uYesu kuthethwa ngoYesu Kristu. Yathi ke intokazi ethile egama linguMarta yamamkela uYesu. uYesu wayengena kwezaa zindlu kaloku eshumayela ivangeli, yamamkela ngobubele endlini yayo. Verse 39. Yaye ke inomsakwabo okuthiwa nguMaria, owathi yena wahlala wasezinyaweni zikaYesu emana ukuliphulaphula ilizwi lakhe. Verse 40. uMarta ke yena wakrukutheka kukulungiselela okuningi, sebenza bambelena nangaphepheka. Wema ke kufuphi wathi, Nkosi, akukhathali na ukuba umsakwethu andiyekele ndilungiselele wena ndedwa? Lungiselele ndedwa, unganibheka ndedwa, krukutheke sebenza. Awukhathali noba umsakwethu andiyekele ndilungiselele ndedwa? Yitsho kuye andincede. Verse 41. Waphendula ke uYesu wathi kuye, Marta, Marta, uxhaliswa uphithizeliswa zizinto ezininzi. Verse 42. Inye yona into ekufuneka uMaria ke uyinyulile eso sabelo silungileyo. Loo nto enye, eso sabelo uMaria yena usinyulile, usikhethile. Had one thing. Wathi eso sabelo silungileyo asikhethileyo esingayi kususwa kuye. Kwiintsuku zokugqibela zininzi izinto ezisiphazamisayo, izinto ezisususa endleleni yethu yokholo. Zininzi izinto. Okokuqala, iziphazamiso zivela nakwi-intanethi, sijonga lena nalena nalena. Iziphazamiso esinazo emizini yethu ezininzi. Kwakunini sisebenza, kunini sijonge izinto sipheka, kwakunini zininzi. Azibona ke ngoku azipheli, zizinto ezingapheliyo zezomhlaba. Namhlanje ufuna sithathe isigqibo sokuba thina asizusoloko saba ngooMarta kulo mhlaba esiphela kuyo, kwezi ntsuku zokugqibela esikuzo. Masithathe nesigqibo zokuba sibe ngooMaria. uMaria njena wena wathi njalo uzusuka ezinyaweni zikaYesu Kristu. Wathi umsebenzi umsebenzi, nawa kuyaphekwa nawa kuphekwanga. Wathanda uzusuka ezinyaweni zikaYesu Kristu. Ndizayomamela ilizwi lakhe, ndizayomamela nantoni na ayifunayo, ndizolungisa ubomi bawo. Sikhumbule kaloku ukuba in his presence there's fullness of joy. uMaria wayekwijoy, wayekulonwabo olungapha kwengqondo, emamele iimfundiso zikaYesu. Nathi masithathe isigqibo sokumamela icawe, ii-sermons ezi zabantwana bakaThixo abathumela kuthi uba bazosakha. Sivuleni iBhayibhile, sifundeni, siyipraise, sizixelele nje into yoba thina sizawuba ngooMaria kwezi end times. Sikhumbule kaloku utshilo kuMatthew
Matthew 4 verse 4, what man shall not live by bread alone, but by the word that comes from the Lord. Singazicingeli thina into yoba ngokufuna sijinge iziqu zethu ngalo lonke ixesha sicingela thina nezinto ezininzi ezisiphazamisayo. Masijongeni ilizwe, ubomi bethu bufuna ilizwe, thina Yesu Kristu. In his presence, Psalm 16 verse 11, there's fullness of joy. Sifuna peace, masisoloko siba ngoMary, sihlale ezinyaweni kaYesu. uMary wafumana peace ezinyaweni zikaYesu Kristu. Masikhuthazeke namhlanje. Zininzi distractions ezininzi, ibe soze ziphele zezalo mhlaba. Masikhetheni izinto, things that are not seen are seen, they are temporal. Things are not seen are eternal. Masijongene ezaa zinto ezi-eternal, sizibambe, sihlale singasuki ezinyaweni. Singasukeli ezinyaweni zikaYesu Kristu. Zininzi distractions, ziningi izinto eziphazamisa. Namhlanje uvuka unale, ngomso uvuka nale. Yiya kuYesu nezo zigulo. Asizeni uYesu nezigulo. Namhlanje yile, ngomso yile. Isa kuYesu, ungasuki ezinyaweni. Thatha izigulo zakho uzohlala ezinyaweni zikaYesu Kristu nazo. Ngegama likaJesu Kristu. God bless you. Enjoy your first day of October. God bless you. We love you. Jesus loves you.